Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan an Nympha, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kalpasan ti kalay sami, kini Oscar, nagnaid kami iti kalapaw nga impatakdermi. Awan may bagak kadag iti dadakkel ni Oscar, gaputa na saya at titrato da kanyak. Ngamjak impagarop adumteng to ti kanito, nga agbaliw ti amin. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Nympha, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agtugaw kayo, nanang. Ay, agyaman naklaunay, Oscar anak ka. Kahit, kumusta nga iti check up yaw, Nympha? Negative, nanang. Ang madanto, nanang. Ano san tayo lang ti aguray. Itad to tinamarso at ikid-kid dawon tayo. Saan nga ita? Hanggang patsyak adanto, nanang. Una yan. Nagdardarasak pa'y nga imay. Awan met gayam ti good news. Prutas para kan Rowena. Agyaman naklaunay, friend. Awan anyaman na. Kumusta mo ti panagpasngay mo? Normal ka di manan? Babaan ti kaasi ti apo. Normal manan. Si kamutan ti sumaruno. Kumaangam anyangay nga ron. Ni, apay ngay akas ti bagbagam, friend. Awan sa talaga, friend. Anya? Naimbag ka pa'y. Duwan ti anak mo. Syakat awan pa'y. Isumit lang ti may sama kagapo. No apay akas laadayo tirik na ti katugangak a babae kanya. Saan mo mat anagayatan ti kasta a sitwasyon mo, friend? Amok akayat launay ti katugangak ti maadan iti apo ko. Nang ronakit solo nga anak ni asawak. Ay kat, adan tulat ta, Sapay la kumaa, tasyak mo ti agsikog. Kaya't kumot amapadasan ti agbalin nga ina, friend. Kaya't ko amapadasan ti mga iwan iti anak. Lakay, asino ti kinasaritam iti cellphone mo itay? Ni nanang. Anya timbaga ni nanang mo. Kasangay ni tatang intun Domingo. Katikayat na, mapanta. Ijay ka di balay da? Wano, mang restaurant tayo. Ijay balay manan Sige. Apay akas lasan kamot anaragsak. Ngamin, di tamutan maipaayan ida iti apo ko. Adan tulat ta, bakit? Saan tayo amaawanan itinamnama? Agtugaw ka man tag sarita ta, Oscar. Mabit lang, nanang. Nakayaban ni Nympha, aday jerwar. Si kalaag ti kayat ko ang makasarita. Ha? O sige, nanang. Anya ti pagsaritaan ta? Anya ti damag. Kumusta ti pikos ni Bakit Mau? Manuabulan ng tinapalaba, sipod nagpa-check up kayo. Awan ka di tinagbaliwan na. Kas iti sigud, nanang. Ay, siya kung ti madanagan, Oscar. Saan kumaakas ta, nanang? Amumet asolo nga anak ka. Si kalaang tinamnamaan mi ama kay paay iti apo ko kada kami kanitatang mo. Sa ita, kasta pa iti sitwasyon tinasawam. Anya nga tanwag sapul kalaangan iti sabalay. Nanang, nagkasar kami kan ni Nympha. Saan mat anasaya at asinaak jay tao? Maawatan naman siguro no agsapul ka iti sabalay. Tay sumat ti ayan ti parikot. Ni, ada ka magkayam dito, lakay. Ne, bakit? Itay ka pa'y dita? Ay, saan mat? Kaumumay ko lang. Saludsudok ko man no anya nga oras ti panagawit ta. Intun madamdama, bakit? Makistorya ka pa'y kadagiti kakasinsin ko. Agawid kayo, Nympha? Wan tatang. Di yu ka di kayat ti maturog dito'y balay. Adamot ngamin trabaho mi inton bigat, tatang. Ay,
Dayjay laeng agpaiso. Ay nagpakada ka din ka ni nanang yaw. Ni Oscar din nagpakada, tatang. Pasensya am ni nanang yu Nudad dumakat dakas ti rumrumwar itingiwat na. Wan, tatang. Ituloy mulat na ti agpa-check up. Kaya induan niya ti bagat ti doktor, iso ti aramidam, barang agsikog kamatayin. Wan, tatang. Bakit? Agrubwatan. Tapos saan ta marabyan? Wan lakay. Agan anad kayo anak kaw. Okay kakadilang bagat. Itay pa'y adi ka matagtagari. Ada ka di parikot. Nangag ko tinagsaritaan nyo kininanang mo itay, Oscar. Ha? Nagpamarangak laang nga awan nangag ko. Nasakit tiriknak itikas diya nga insawang tinam. Ngam panagkunak kat adda punto na. Nasaysaya at samot nga agpaiso. No agsapol kalatan iti sabali. Di ka man nagsawi ti kasta bagat. Nagkasarta. Apay kumangay agsapulak iti sabali. Iso ti kayat tinam. Agsapol ka iti babae ama kaipaay iti anakan ka. Tapno addamot tan ti apo ko na. Urayan niya pa'y ti ibagbagam. Saan ang mapasamak day tabagat? Saan kung aramiden tikas iti imbaga ni nanang? Diyak kayat asyak ti pabasulan tinam. Intundum tang ti aldaw. Di mulatan ikas kaso ni nanang. Di na ngamin maawatan ti sitwasyon ta. Isu analakalaan ken kuana ti mangibaga iti kasjay. Kumusta ka, Nimpa, anak ko? Italaeng manay na nagpasyar ka dito'y balay. Nasaya at aklat na, tatang. At nakadimasapol mo. Iti kastalangam kat kasla na dagsen ti parikot mo. Kasapulak ti kasarsarita. Iso nga imayak, tatang. Awan trabaho mita. Awan, day off ko. Marugyam nga ro din ti agistorya. Tadumngegak, anak. Tatang, adda pikos ko. Anya? Adda pikos ko. Iso amarigatan nak ngagsiko. Nagpa-check up ka din. Ada yung resita ti Dr. Atumaram. Adda, tatang. Iso na lang tasabali mo ti trato ti katugangak a babae kanyak. Sipod na amon na ti sitwasyon ko. Anya? Hindi nakpagan ano, tatang. Binagaan na pa'y nilakay kong agsapol iti sabali. Nay, apay mo ta kasta? Saan mo mat anagayatan ti kasta na pasamakan ka? Mapukpukawan na karudan iti namnama, tatang. Ay, ala. Di mo la taliwayan ti agkararagan ako. At nakaasi ti Diyos. Di mo madimpakpakaan mo nga umay kagayang, friend. Kagap-gapok dito hospital, friend. Nagpa-check up pa. Good. Kumusta ngayon? Ada ka din nagbaliwan na. Awan lang ta, friend. Ngam ituloy ko kano atumarantin reseta ti doktor ko. Sapay la kumata itid matan ti Diyos ti para kada kayo. Huwan nga rod, friend. Awan mo't amo ka nagbasulak. Tapno mapasamak ti kastoy kanya. Ay na, di ka agsao iti kasta, friend. Tumaramlat ta, noan niya ti reseta ti doktor kan ka. Ta sigurado, friend. Agsikog kan tumot laeng. Naibusamot ng titum tumaram bakat. Bayamon, di kan gumatang. Anya ngay ti tumaram no sa anak agumatang. Nauma akon, Oscar. Pangaasim kumamot bakat. Adumatan ti tinumar ko. Ngam aging gaita. Awan latamat. Di ka kumamapukawan itinamnama bakat. Tasyak, aging gaita. Kat mang namnamaak nga itadto ti apo ti para kadata. Nagsakit itirik na. Ngam no kastoy tigasat ta. Anyang ingarod ti maramidan ta. Aklunan tan. Saan bakat? Igatangan ka iti tumaram. Happy anniversary, bakit? Makatawan man ang tinapalabas.
Oscar, Ha? kasla maulawag. Ni, apay ka di. Mapanakbit iti banyo. Kaduan kan. Ni, anyat mapaspasama ka. Apay ka saka. Oscar, amangan no. Amangan nuan niya. Amangan no masikog aglakay. Ha? Saan ka di akas to'y timay sa senyales no masikog timay sa babae? No kasta nga rod, agpa-check up ta bagat. Agpa-check up ta, iti kasta, masigurado ta. Naimbag nga daw yun, nanang. Tatang, Kastamat kada kayaw, anak kaw. Tatang, adda good news mi kada kayo. Anya ti ibagayo aya. Anya manaday ta good news. Nanang, tatang, agdadagsanan ni Nimpa. No kasta. Adan to na po ko may. kasta nga rod, nanang. Ay na! Agyaman aklaunay, Diyos ko. Natungpal matlaangan ti arapaap ko, amadaan iti apo ko. Ay, wanam tasikog mo anim fa. Sana kumkumpurmiti kang kanamwan. Wan, nanang. Kait, anya ngay ti plano yu adwa. Agtrabaho ka di pa'y ni Nimpa, Oscar. Saanon tatang? Ag-resign pa'y lang, tapno saan ama stress. Sapay sensitibo mo ti panagsikog na. Ay, wana. Di mo pilitan a pagtrabahuan ti asawam. Tapno na salon at to ti anak yaw ngay pas ngay na. Ay na, maragsa ka naklaunay para kan ka, friend. Kamaod tiyanan na, masikog ka. Wan nga rod, friend. Oh, dag-resign ka pa lang iti trabaho. Kapilitan, friend. Iso tinagsaritaan mi iti asawa. Kan isumot lang tibilin ti katugangak a babae. No kasta, nasaya at manan ti katugangam kan ka ang babae. Wan, friend, makatawon adinak kinasarsarita. Ngumayat mo ti bagbaga na idinapan kami ijay balayda. Naragsak siguro taadan ton apuda. Wan, friend, jakmut ket di ida mababalaw. Ta isumot ti arapaap na. Kan uray asinumot siguro kayat damot ti maaddaan iti apo ko. Iso nga ay wanam ti sikog mo, friend. First apuda dayta. Wan, friend. Oh, agkape-kape Ay, Diyos latan, friend. Adda Diyos di ref. Si kamot tan ti mga ala, tapno amom no anya a flavor ti kayat mo. Kumusta ti Riknam, Nimfa anak? Nasaya at mahat, nanang. Ay, adainyag ko ang bulbulaw. Iso ti pagdigos mau. Mayat day jay, nang ronak at kaan anak mau. Agyaman nak, nanang. Mangipaburay kak nga rodan, tapno agdigos ka, sakbay nga agawi da. Saanan, nanang? Nakababain mat ka na kayo. Anya ko matipagbainam kanyak nga ay. Siyak ti rumbang agbain ken ka. Tado ti daakas ngayon sa usawang ko ken ka di kalabas. Ay, pasensya kan bidot ko dahi jay. Maawatak, nanang. Amok na ibagayo lang ang tikas jay. Tanadismaya kayo iti kasasaad ko. Kamal ay tikas dyan ngayon naramid ko. Napalabasan day dyan, nanang. Napakawan kayon. Agyaman aklaunay, Nimfa. Mangipaburay ka klabiit iti bulbulaw. Tapno adda idigos mau. Nay, saan mo tasikat ti karuprupa ti anak mo, Nimfa? Ni tatang mat. Itaem dagiti mata na, kentingiwat na, agraman agong na. Alawanan, tatang. Husto kayo. Ni Oscar ti karupropa na. Kalukalay klaunay nila kay mo. Awan kayam, kumusta mo tayo dagiti katugangam? Kumusta ti trato daken ka? Nasaya at matan ti trato ti katugangak a babae kanyak, tatang. Ay maragsakan nak iti day taan ang ngagkaw. Nakamiris da mo't siguraw. Wan, tatang. Sigurado nga umay tumanan day siya inton madamdama. May day di kalman, saan ka day? Wan, tatang. Minalom nga umay da dito'y balay. Gusto matkit di tapno matulungan da ka mga sikaso iti apo ko may. Nasa uyon, tatang. Ada kami manan, Nimfa, Oscar.
Sumra kayo laang nanang. Di tatangay. Ay, kasarsarita na ti karubayaw. Ay, kumusta nga iti apo ko, may? Nasaya at matnanang. Saanan nga gurigaw. Sana nanang. Anyat kaya't iwasidaan, tayo suti ilutok. Ay, saanan. Ada ginatang ko apag sasangwan tayaw. Magirwar ka laang ang tiin na po'y dita. Ha? Nag-take out kayo? Wan, nang-take out kami iti pagsasangwan tayaw. Tapno sana na masapol nga agluto kayo. Ado ti oras tayaw nga agsasarita. Dakaw na. Mangirwar kayo iti plato kanin na paoy. Ay, agawa ang Mariaw. Eh. Makiistorya ka pa'y lang amin magkamabisin na taon. Ay nanang, relax lang. Awan mo ti 30 minutos anaguray tayo. Ala, husto kayo manan iti amam. Mangirwar ka nga roon iti plato kan innapaw, itamangan tayaw. Inino ta nagsubli ti ragsak ti pamilyami, sipod na ipasngay ko ti umuna nga anak mi kini Oscar, Mr. Lonely. Ita, 20 ti anak mi. Kat pagyamanan mi iti namarswa. Kastain, katagyamanak. Tuy pagayam mo, Nympha. Nympha pagayam ko, agyamanak mat iti na ito apakasaritaam. Nasayat launay, ta saan kayo anaawanan iti namnama, amaaddaan iti anak. Kat pagyamanan tayo, ta naparaburan kayo. Kat sapay la kuma, tagtultuloy, tiragsakyo, asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama, ti pakasaritaan ni Nympha. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kinsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Celo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.